Naiya pamale'na haji mabrur e, degaga sangadinna suruga pammasena Puang Allah Ta'ala. Nekia menjadi tanda tanya, makkada niga naro tu pole Makkah mallolongeng haji mabrur. Nah, di sini ada ciri-cirinya. Narekko meloki miti tololongengnge haji mabrur, iyanaritu pertama, ONH. Ongkos naik haji harus betul-betul uang halal, bukan uang hasil curian, bukan uang hasil korupsi. Ciri yang kedua, orang yang mendapatkan haji mabrur, iyanaritu ada perubahan sikap. Ritellae perubahan sikap, wettunna de napole tana Mekka, jarang. Jarang iruntu'i mabbere jama ko masigi'e. We, magi napole haji majani ha pappeneddinna narekko de nokko masigi'e mabbere jama.